Hallelujah. Nan rak dam cio hna maw? Bawipa nih chuahnak in pe ko hna seh. Nihin i vawlei cung i COVID-19 zawtnak ruangah pum kho loin kan um i online kan i pum hna i hi zong hi thil phun dang te si a sunglawi ngai. Nihin ah zawtnak a ngeimi nan um sual maw? Bawipa Jesuh min in na cungah damnak um ko seh. Hi zawtnak hi zumtu caah thihnak a phanmi zawtnak si loin amah sunparnak caah cang ko seh. Sizung ah um liomi nan um sual maw? Hi zawtnak ruangah Bawipa nih damnak aan pek hrimhrim lai. Bawipa nih damnak aan pek hrimhrim lai. Thlacam ko, Bawipa i bochan ko. Tette khan awk tampi na ngei lai. Nihin ah hi damlonak ruang le hi zawtnak ruangah hmunkip kakip in online in pumh a si tikah hin a ṭhatnak tampi zong a um ve. Thawngṭha chim awk tampi kan ngei, thawngṭha ngaih awk tampi kan ngei. Cun kan um hmun tein thil thlen a hau lo, thil ṭha hruk a hau lo, hmursen si tanat kha a hau lo. Mah du tein um hmun te ah ṭhut i Pathian bia rak ngaih khawh si, i ṭamh len a hau lo. I a ṭha taktak kal zong a hau lo. Um hmun tein Pathian kan biak khawh hi khatlei kap in a sunglawi taktak mi si. Cucaah cun kan Pathian hi thangṭhat chin lengmang ko hna usih. Nihin ah Pathian bia chim kho dingin caan ṭha a ka petu hi Bawipa si. Online phungchim hi a zohtu zong kan in hmu hna lo, a ngaimi zong kan in hmu hna lo i atu ka hmai i a ṭhumi hi a tlangtlang pathum an ṭhu i mah hna hi fakpi zoh an hau i nannih kha kan hmu ve hna lo i cucaah cun nannih zong ka thei lo, nan thinhun zong ka thei ve lo i cucaah cun zei ti awk ṭha hlah. Hi ka hmai i a ṭhumi minung pathum hi ṭha tein ka chimh hna laimi cu an si. Cun na rak ngaih ve lai si lai cu. Kha kan i lawm ngaingai. I tuzing i Pathian bia Bawipa nih a kan zaangfahmi cu Siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme pariat in a 23 tiang a si. Siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme pariat in a 23nak tiang ah khan bia pahnih thum te van char ka duh i ka rel laimi cu a hme 16 17 te lawng kha ka van rel lai. Hlei ngan ka van rel lai. Pathian mi sinum kha zingka te ah tho in a va chuah tikah zohhmanh ralkap hna nih rang he leng he khua kha an rak dum dih. A sinum nih a sinah, "Aize ka bawipa, zeitindah kan tuah kun lai?" tiah a ti. Anih nih, "Ṭih hlah, an lei i a ṭangmi nakin kan lei ah a ṭangmi an tam deuh," tiah a ti. Elisha nih thla a cam i, "Jehovah a hmuh khawh nakhnga a mit deiter ko," tiah a ti. Cun Jehovah nih cun tlangval mit cu a deiter i a hmuh khawh ve. Cun zohhmanh, Elisha velchum i tlang kha mei rangleng le rang in an khat. Ṭih hlah, an lei i a ṭangmi nakin kan lei ah a ṭangmi an tam deuh. Nihin i thawngṭha bia kan i hrawm dingmi cu zumtu kan lei ah a ṭangmi hi zeitluk in dah a lianngan i a ṭhawn, kan lei ṭangmi hi zeitluk in dah a lianngan ti hi tuzing caan ah biatlang i hrawm ding ka duhmi si. Thlacamnak tawite ka ngei ta lai. Kan Pathian, kan i lawm tuk. Harnak lakah na bia chimnak caan le ngaihnak caan kan hmuh rih caah kan i lawm tuk. Na bia a ngaimi vialte hna cungah thluachuahnak um ko seh. Dam lo buin a ngaimi an um sual zongah damnak an cungah tlung ko seh. Na bia thawngin na min sunparnak an hmuh i an co i maw kan Pathian, an um hmun tein kan lei ah Bawipa a ṭang mu, Bawipa kan sinah a ṭan ahcun tiah Bawipa nangmah bochannak le hngetchannak le na mui hmuhnak an ngeih khawh nakhnga thluachuah na pek ciami na bia kan chim tikah ṭhawnnak le thilti khawhnak he kan chimter ko. Na sunparnak ca si ko seh. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin kan ṭih ngaimi zawtnak hi zeitluk in dah a hmet ti ahcun hmuh khawh a si lo. Hmuh khawh a si lomi, minung mit in hmuh khawh a si lomi zawtnak hi kan ṭih taktak i kan thin a phang i. Ka thinlung ah a ra ngaimi cu aw minung hi zeihmat kan va si hringhran lo dah. A tlangtlang le a ngan ngan cu chim loin hmuh khawh a si lomi hmanh pei kan rak ṭih tuk i hmuh khawh a si lomi thil hmete nih pei kan nunnak tam tuk a buaipi ko hi ti hi ka van ruah tikah Pathian i bochan loin nun awk a ṭhat lo hi ka fiang chin lengmang i kan nunnak ah hin unau ral nganpi khi ṭih awk a si ve ko nain nunnak zeihmanh a rak si lo ning le minung zeihmanh kan si lo ning nihin coronavirus na hi zoh law hmuh khawh a si lo. Kan tong le tong lo zong kan i thei lo. Cu nih cun rak hi tluk in vawleipi a buaiter cu. Kannih mihrut kan buai hi cu buai phu si ko nain America rampi vawleicung pumpuluk uktu America a fim taktakmi, a thiam taktakmi ram hmanh an i kilven khawh lo hi. Unau, minung kilvennak hi a za hrimhrim lo. Minung kan i ralrinnak zong a za lo. Na hmur ah hin mask hi thap sarih nai hu zongah thih caan a phak ahcun na thi ṭhiamṭhiam ko lai. Vah loin na um zongah khan Pathian nih a caan cu cia cun nan inn ka tlang kha pakhat pa nih a rak tlaih lai ma khan a rak phan ve lai i na hei tlaih ve lai kha vial. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin Bawipa kan lei ah a ṭan i Bawipa nih a kan kilvennak a um lo ahcun nangmah kilven hi a za hrimhrim lo. Cuti ka ti ruangah i kilveng hlah kan tinak a si lo. Na hmur hup hlah kan tinak zong a si lo. Vak thluahmah ko kan tinak zong a si lo. Tuzan caan ah hin kan caah Bawi kan lei ah ṭan a si ahcun hi zawtnak chung hin Laimi a kan lotu zong Bawipa si ko lai. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Phan lai lo ti hi amah khan a si lo, a phan cuahmah cang. Kan inn a phan lai lo zong amah khan a si lo. Amah khan pakhat a pakhat um lo. Kan nunnak caah amah khan cu kan Pathian a si. A dawtmi hna nun a kan senh dih si ahcun kan nung ko lai. Sinain hi zawtnak hi nawl ngai lomi hna le Pathian a ṭih lomi hna ca i hmelchunhnak pakhat a si. Laimi nawl kan ngeih lo ning hi khuaruahhar taktak. Motor zin ṭhing pawl nih nan lukhu i khu u ṭha tein cycle nan i cit tikah an kan ti. Lukhu khuh cu zei thilrit phorh zong a si lo. Lukhu khuh zong cu kan duh lo i tlanglam ah lukhu khuh lo cun kan vak i an hin zong ah hin lukhu khuh lo in a vakmi kan um hoi ko lai unau ka fale. Na lu hi thir tlang in ser a si lo fawh, thing in ser a si lo fawh, na lu hi kuai fawi te a si. PK thong 30 pek lengmang hi maw na ca hin a nuamh tuk. Zia hi i ra nawl ngeih lo hi zeicadah kan i ziak tuk hnga ti hi Laimi khuaruahhar ngaingai nak si. Cucaah cun nawl ngeih lo hi cu mu COVID-19 cu chim hlah. COVID-20 zong nih an thah te ko lai. COVID-21 zong um te lai. Hi zawtnak hi a dih lai te ruat hlah. Hi zawtnak a si lomi motorcycle zong hi kan thihnak a si te lai. Caah cun nawl ngeih hi zumtu mithiang mi hna le Khrihfa mi hna nih nawl kan ngai maw kan ngai lo ti hi a biapi taktak i nawl ngaimi hna caah cun hi zawtnak zong hi Pathian sunparnak a si te ko lai ti hi kei cu ka hmuhmi si. Cucaah cun a ṭih zong ṭih tuk hlah u, a ngamh zong ngamh tuk fawn hlah u. Zumhnak zei huaha si lo i ngamh tuk zong hi molh pakhat si cu. Pathian zong zum huaha lo, Bible zong rel bal lo, ka ṭih lo hei ti hi zei na ṭih lo? Na ṭih lonak a ruang zei? A fiang lomi si tu caah cun na Pathian zumhnak zong hi i check pah. Mi hi bantuk zawtnak hi ka ṭih lo ti au sawsawh men ding kan si maw ti zong hi i tuaktan a hau. Cucaah cun zumhnak ah fek tein a dirmi hna caah cun tette an khaan cuahmah bantukin a zawmi zong an dam cuahmah ko lai. Tidim kan naupa zong nih sizung tum bu tein Hallelujah voi thum au in Bawipa a thangṭhat cang kha. Kannih zong Bawipa kan thangṭhat kho ve ko lai. Cucaah cun zumtu mithiang vialte hna, Pathian a zum taktakmi le bochan nun a ngeimi hna caah cun hi ral hi Pathian sunparnak a langhnak caah a si ko lai fawh. Cucaah cun ṭih zong ṭih tuk hlah u, cun a ngamh zong ngamh tuk hlah u. Amah belte Bawipa bochan tu hi thiam hna u si ti hi biahmaiṭhi ah chim ka duhmi si. Nihin i kan Bible ca kan relmi hi Syria siangpahrang nih Israel a tuknak kong a si i Syria siangpahrang nih Israel mi hna a doh hna tikah ral phun ral cu an kulh hna i ral ral an si bantukin Israel mi hna cu kulh an timh hna an timh hna i cuka zawn in khaka zawn in Israel sin an kulh lai tiah ralkap kha hmunhma an pek hna i cu an pekmi hna cu Israel miphun Elisha Israel i profet a simi Elisha nih a ihnak khaan chung tein a rak theih i Israel siangpahrang kha a chimh i kha cuka hmun cun kal hlah khaka hmun cun kal hlah tiah a rak chimh tikah Syria siangpahrang nih a doh kho lonak kong kha a si i cucu ka van ruah tikah kan van ruah tikah thazaang ka la tukmi cu Pathian mi hna Bawipa Pathian nih an ral vialte kong zong hi an umnak hmun tein a theihter hna mu ti ka van ruahmi le kan Pathian nih hin kan innchung te kan tuahmi thil hi Pathian hmai ah hin a lang dih cikcek mu zei kan tuahmi man nih a thi a um lo hi ta ti kha a ka fianter tuk i kan Pathian min thang ṭha ko seh. Nizan nai cu cacawn ning in nikhat ni hrawng ah khan Khrihfabu chawlava zeitindah a um hnga tiah kan pastor hruainak in chawlava nan thawhmi tete kha kan van zoh tikah ka lunglawmh tuk ah ka mitthli a luang i ka chunglei ka or a pit i aw Khrihfabu hi Pathian an rak bia taktak hi ta. Mi hmuh ah Pathian an bia lo i anmah le Pathian pehtlaihnak an ngeih hi ta ti ka theih. Kan cuci pa hen kan i lawm tuk i kan kut tlaih awk ṭha seh kan kut kan i tlai hnga. Kut tlaih awk a ṭhat lo caah kan lunglawmhnak he kan chim i keimah kutai nih catar awk a simi kha ka va lak i ka va tar i ka lung a tho tuk i kan phak bal lomi dam i kan i pumh lio hmanh ah kan phak bal lomi ting 70 reng lo kan hung phak tikah kannih Khrihfabu caah cun ting 70 hi a phak ai midang ca cun zeihmanh si lo kannih Khrihfabu caah cun a lian ngan ngaimi a hung si. Tuchun ni caan ah kai lawmh tukmi cu mi nih an kan hmuh lo lio ah Pathian biatak te kan biak hi biaknak taktak cu si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zumtu mithiang vialte hna kan Khrihfabu i Khrih thawhlawm thawhnak ca ca ik tete cu ka van rel kan van zoh tikah zakhat ah 80 cu felfai tein nan min nan ṭial nan thawhlawm ah hi cheuhra si hi hi thawhlawm si hi hi mission a si tiah dawh tein nan ṭial kan van kau tikah kau awk a ṭha a cheu cu a tangka zong kha ṭha te ningcang te si loin a tom tahlot in a chiami zong cu rak um pah ve si a a si phung si minung zapi fel duh phung a si lo fel deuh lo zong um phung si a rang deuh a chiami zong um ṭial manh lo zong um phung si sihmanhsehlaw kai lawmh tukmi cu nan umnak ka hmun cio in Pathian nan bia ko ti hi ka hmuh tikah Khrihfabu nan cungah Bawipa chuahnak tlung ko seh. Zumtu mithiang vialte nan cungah Bawipa chuahnak um ko seh. Online a rak pumi vialte hna kan Khrihfabu a si lomi aa pummi vialte hna zong nan inn cio in Bawipa nan rak bia taktak cio lai ti hi ka zumh i Bawipa nih chuahnak in pe hna seh. Nan cungah kan i lawm tak hi. Aw, Syria siangpahrang nih Israel dohnak ah a innchung te i khua a khanmi kha kan Pathian nih a phuan cikcek, a theih cikcek i zumtu a simi Israel prophet sinah a theih, a chim i a phuan i tuchun ni caan ah kan tuahmi thil paoh hi nikhat khat cu Bawipa sinah ai phuang dih te lai. Kan innchung i thi te kan tuahmi vialte hi Bawipa hmai ah phuan caan a um te lai. Zumtu mithiang kan si ah, zum lotu kan si ah, nikhat khat cu Bawipa hmai ah kan tuahmi hi a langh caan a um te ko lai. Cucaah nihin i COVID-19 ruangah in mi zapi i pum kho loin i ṭamh kho loin kan thil buar dihlak in bizu chung le kudawng chung i thingkuang chung i kan chiah cuahmah lio zong ah hin zumtu cu kan inn hmun tein kan innchungkhar tein Pathian kan rak biak. Kan hnulei zarh cu kei zong inn te ah kai pum ve i ka nupi le ka fale tete ka tu le pahnih he inn ah kan rak i pum ve i hla cu kan pastor nih a kan sakpi i online ka van i pumh ve tikah kan innchungkhar kharan ka thinlung dihlak in hla ka sa i ka thinlung dihlak in Bible ka rel i kan nu he kan aw thang taktak in thla kan cam i revival a tlung. Unau, revival ti hi khuang ruang zongah a si awk si lo. Mi tam ruang zongah a si awk a si lo. Bawipa he kan i ton i kan thinlung dihlak in Bawipa he kan i ton hi kan revival cu a si awk a si. Kan thinlung chung i thil ṭhalo vialte, kan ruah tawnmi retheih thabatnak vialte Bawipa sin i kan ap hi kan revival cu a si awk a si. Kan thilrit kan kan a kan nenh cuahmah mi vialte Bawipa nih a kan lakpiak hi revival cu a si. Cucaah zumtu mithiang vialte hna, khuang umnak lawngah, laam thiammi an laamnak lawngah revival a tlun awk si. Nihin i ka relmi Bible caang hi Elisa le a sin um pa sinah dakaw revival a tlun cu. Kan Pathian min thangṭhat mu seh. Anmah pahnih lawngte hi hi a sin um pa hi Gehazi a ruat lai u ci. Gehazi cu Naaman thinghmui nih khan a tlunh cang i a Elisa sinah a ra kho ti lo. Mah hi ngakchia tlangval pa te hi min langhter lomi sin um pa te si i Bible prophet sinah cawnnak a ngei liomi te si dawh a si. Hi pa te hi prophet pa bia ngai hlepmap tein a ummi pa hi a mit khua dei ve rih lomi pa te si. Hi pa sinah hin Elisa sinah a um tikah kan theih bantukin ral nih an kulhnak hna kong minung mithmuh in a va hmuh i Syria ral vialte cu a hmuh taktak. A ral cu a hmuh taktak. An chuah rong lut i a rannak in maw ka bawipa zeitindah kan tuah lai? Ral nih pei kan kulh dih hi kan thi dih cang lai hi ta. Aw thlarau mit dei lomi nih khua kan hmuhmi cu ral lawng hi kan hmuh. Kan pawng i piahtana lawng hi kan hmuh. Zeitluk in dah a har ti lawng kha thinphan kan thiam, a ṭih lawng kha kan thiam. Kha lio caan ah a mit a rak deimi pa Elisa profet nih cun ral hnu pin lei i a ummi Pathian mithiang le vancungmi hna kha a hmuh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin COVID-19 i zawtnak tlangrai ri a pin lei ah hin Bawipa na hmu ve maw ti hi hal kan duhmi a si. Pathian kut hi na hmu maw ti hal kan duhmi si. Hi tlangval pa Elisa sin um pa hi kan lo dih cio ko rua tiah ka ruah ko. Elisa sin um pa nih a hmuhmi cu zeidah a hmuh? Syria ralkap mithah hmang minawn hmang lawng a hmuh. A kat a hngalhmi cu zeidah a hngalh? Elo atu an kan kulh lai an kan thah dih lai ti lawng a hngalh. Tuchun ni caan ah hin tlangrai paoh hi thihnak a si lo. Zawtnak paoh zong hi thihnak a si lo. Unau, kan pawng i ummi ral vialte hi thihnak lawngte an si dih lo dakaw. Siangbawinu Laitlang i rak um lio ah tuanbia an ṭialmi cu ngal eu zawtnak a rak tlung an ti. Ngal eu zawtnak cu Laimi cu a den cuahmah hna i cu lio ah mitum an thih lio caan ah zumtu cu an thi lem lo an ti. Ngal eu zawtnak in a thi lem lomi cu zumtu hna an rak si i siangbawinu hen cu thla an rak cam tawn i cuticun zumtu cu an rak thi tuk lem lo tiah kan rak kan pu kan pupa nih an kan chimh. Tuchun ni caan zong ah hin unau Bawipa i bochan ko. Bawipa bochan i thiam ko. Sie a sin um tlangval pa te nih a bawipa a rong chimh tikah Elisa a lau hrimhrim lo. Kan innchungkhar khar ah hin khuari a tor, ling a hnin, ka nupi le ka fale hi nu an si deuh bantukin tlawmpal cu an lau pah tawn. Kan hnulei lihnin zongah khan an lau, an thin a phang. Kei cu zei khi dah a va cang ti khi ka ruat i thinphan le thlalau tuk ngaingai hi ka ngei lo. Ka hna hi a ngam tuk i a chim an ti bia bang sa cuai sang kha Tidim holh in a holh lengmang i Tidim pawl nih an theihpiak lo i na ningzak lo ma mi hi na thei na lo pi na thiam na lo pi na chim lengmang ningzah zong na hngal lo an ti. Sa cuai sang nih a rak chimmi cu ningzah ka hngalh lo hi ka ning a zak tiah a rak ti bang in Ningzah hngalh lo a ning rak zak rua i. Tuchun ni caan ah hin thinphan timi ka thin ah ka nun ka nun ah hin a um lo i. Zei ruang dah ka thin a phan ve lo ti ahcun ka thi lai lo ka tinak si lo. Ka thi kho lo lai lo ka tinak zong a si lo. Thih zongah timhcia tein ka um i thih zong ai manh, nun zong ai manh. Ka nun a si le ka ti khawh tawk te ka tar tiang Bawipa bia ka chim lai i ka thi a si le Bawipa sinah kai din lai ti ka fiang bak i tuchun ni caan na fian ve si ahcun zeicung i ṭih tuk ding um lo ee. A duh le COVID-19 zong a si ah, a duh le AA ral zong a si ah, zei bantuk ral zong ra selaw, unau kan zumhmi Bawipa kut hi ral pin lei ah hin a um ko dakaw. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sia a pathumnak ah a pahnihnak i ka van chimmi Elisa le sinum pa te nih cun Elisa nih bia van chimhmi cu aw ka fa a hmuh lo na hmuh lo hi ta a ti a chimmi bia a ṭha tukmi cu zeiti dah tiah cun ṭih hlah an lei i a ṭangmi nakin kan lei ah a ṭangmi an tam deuh ti. Thlarau mit a dei lomi caah cun mah cu bia cu molh bia si. Tlangval pa nih cun a pawng cu zoh lengmang i zeimi hmanh a hmu lo. A hmuhmi cu Syria ralkap lawng a hmuh ko. Asinain a hmuh lo i a chung a vangh chin lengmang tikah Elisa nih a zaangfak i Bawipa sinah thla a campiak i Bawipa a mit khua van hmuhter ko ti. A mit khua hei hmuh ve tikah cun Syria ralkap hnulei vancungmi hna rangleng le rang ralkap cu rel cawk lo a hmuh tikah a hna ngam tuk. Tuzing caan ah hin thlarau mit dei a ṭha tuk. Thlarau mit dei khua hmuh hi a ṭha tuk. Laimi nih hin caan sau tuk Khrihfa cu kan cang nain thlarau mit kan dei lo. Kan thlarau mit a dei lo caah buai lo ding kan buaipi. Thlarau mit dei le dei lo hi cawnnak he zeihmah ai sai lo. Bible thiam he zeihmah ai sai lo. Bible or Khrihfa chan sau le sau lo he zeihmah ai sai lo. Thlarau nih cu zumhnak biatak a hmaanmi ah dir hi a si. Laimi nih caan sau tuk kan thlarau mit a dei lonak cu kan i cawnpiak ning a hmaan lo caah a si. Voikhat cu Rangoon ah a min chim cu ṭha lo hi kan pa pakhat ka leng ka lung a hrin caah ka leng i ka va leng i ka pa ka ti. Tu hi biahal kan tu i zaangfahnak tein na lungtak tein na ka chimh lai ka ti. Kan chimh ko lai ti. Nangmah cu kan chimh ko lai. Ka zumhmi te ka lungtak tein kan chimh lai ti. Virgin birth na zum maw ka ti tiah ka hal. Bawi Jesuh Khrih hi ngaknu thiang nih a hrin ti hi na zum maw ka ti. Ka lung a hrin. A ka chimhmi cu Bonhoeffer nih cuti cun a ti. Paul Cilik na ti tiah vawleicung i theologian pawl nih an chimmi vialte kha a van ka chimh dih. A van ka chimh dih i nang nih ta ka ti. Nang nih dah zeidah na zumh ka ti. Ngaknu thiang nih Jesuh a hrin ti hi a zum lomi an tam deuh a ka ti. Tuchun ni caan ah Laimi kan pa le kan bochanmi hna nih ngaknu thiang nih Jesuh a hrin ti hi dakaw kan zumh lo buin zumtu kan i ti cu. Cucaah kan i cawnpiakmi hi a fek lo, a dik lo i a hmaan lo caah hin kan zumhnak taktak zong hi bochan awk a ṭha hrimhrim lo. Kan nawl rih hmanh lai. Nihin tiang zong ah hin Lairam pastor cheukhat nih Adam ruangah misual kan si ti hi kan pom kho rih lo. Doctor degree a hmumi zong nih an pom kho rih lo. Zeitindah Thantlang pa sualnak nih cun Halkha pa cu dantat a si lai ti kan zum kho rih lo. Cucaah u le nau vialte hna, zumhnak ngeih kan ti cu mu Pathian bia ning te i zumh hi dakaw a si cu. Baibal ca a ummi hi i biatak hi dakaw Pathian zumh cu a si cu. Kan hmuh lomi Pathian zumh hi a bia zumh a si. A bia a ummi hmanh zum loin na ruahnak in na kal chung paoh hi Pathian ṭhawnnak zeiti hmanh ah a lang lai lo i na thlarau mit a dai hrimhrim lai lo. Na thlarau mit a dai lo ahcun na tuaktannak na re a thei chin lengmang lai i na lungretheihnak nih hin a donghnak ah na thih lai ahcun Pathian a um lo tiah chim a fawite. Laimi kan pale cheukhat an thih lai ah Pathian a um lo a titu an um. Nganfahnak ka inmi hi Pathian hi a um lo dara a titu an um. Cucaah tuchun ni caan ah hin zumhnak kan timi hi cawn ruangah a si lo, zei ruangah a si loin lungthin dihlak in Bawipa a kawlmi nih an hmuh. Thinlung dihlak in Bawipa a kawlmi nih thlarau mit an deih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka ngakchiat lio tein Laimi i cawnpiak cu ka theih i fapa le tlangval deuh si le vak hlah na vah tam zu ding hlah nungak lawng na leng nu tete kan sik hna pa ma na duh na vah tam vak hlah Unak kan i cawnpiakmi hi a rak te nau tuk. Kanmah telin keimah bantuk pastor telin santlai lo kanmah te hna telin kan i cawnpiakmi hi a rak te nau tuk. Cun Pathian zong nih cu caan cu a rak kan umter a si lai cu. Biadang zong cu kan rak theih lo ca zong cu a si lai cu. Unau nihin ni caan ah cun vak hlah ti sawhsawh cawnpiak caan a si ti lo. Leng hlah ti sawhsawh cawnpiak caan a si ti lo. Zu ding hlah ti tiang lawng cawnpiak caan a si lo. Pathian biatak theihter caan a si cang. Pathian biatak kawlpi caan a si cang. Cu Pathian biatak kan theih ahcun kan dam hrimhrim ko lai. Cucaah thlarau mitdei hi a ṭha taktak i thlarau mitdei hi hna a ngam taktak i Pathian khuakhannak le Pathian program le Pathian tinhmi cathiang ah ai ṭialmi tete dot khat hnu dot khat in tlap khat hnu tlap khat in kawl set mat i hmuh ah hin hna hi a ngam kho taktak i Unau hna Baibal ca hi mu a tlawm bik voi nga tal na chuah lo ahcun Baibal hi na fiang hrimhrim lai lo. Keimah zong hi ka fiang ka tinak cu a si hrimhrim lo nain ka fiang dih ka ti hrimhrim lo nain Baibal ca hi a tlawm bik voi nga tal na rel lo ahcun na kut tan law hlonh na mit khoih law hlonh ko timi sullam hmanh khi ṭha tein na pemh lai lo. Ngaknu pahra a hrutmi le a fimmi kong zong khi zeidah si ti na pemh lai lo. Meheh le tuu ṭhennak kong zong khi zei kong dah si ti na pemh lai lo. Baibal ca hi rel hrimhrim i rel tik hmanh ah hin duhnak nganpi rel ahcun na thlarau mit aan deiter lai tu cu minung si loin amah Pathian bia si lai. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Kawl ve ko, rel ve hmanh. Pathian nih thlarau mit aan deiter lai. Na thlarau mit a dei ahcun mu vawlei cung luklak hi na tlaihchan kho ti lai lo. Vawlei ka tlaihchan lo ning hi cu a mak taktak si. Hi vawlei hi tlaihchan awk zei he um? tluk zawtnak le nganfahnak lengluang hi. Bawipa nih a kan rempiakmi van khualipi zungzal umnak zungzal umnak nih a kan tuahpiakmi hi na ngai ve lo maw? Hi ram um hi naa ngeih ve lo maw? Hi vawlei hi man a nuam na ti peng rih? Na thlarau mit dei seh lo mu. Vawlei hi chiate na um zongah van hla na sa kho zungzal ko lai. Kaden ṭha na dat lo zongah, angki ṭha nai hruk lo zongah, van lei na cuan kho peng ko lai. Tuchun ni caan ah thlarau mit dei a ṭha tuk ee. Elisha sin um pa cu Elisha nih thla a campiak i a mit a von dei tikah a hmuhmi Syria ral nakin a ngan deuhmi le a tam deuhmi le a lian ngan deuhmi vancung ralkap bu a hmuh tikah a thin a phang ti hnga maw? A thin a phang ti hnga maw? Elisha sin um pa kha aize ka ṭih tuk a ti ti hnga maw? Zeitluk in dah hna ngam lai ti law? Tuchun ni caan ah thlarau mit a dei lomi nih cun ee vawlei hi therpiak awk lawng te si. Khuadei man a zamnak um ti lo. COVID-19 nih vawlei pi a cul dih cang kan zam kho ti lo. Tuchun ni caan ah hin aw zamnak hmun ṭha bik cu Jesuh sinah a si. Cucu kal a hau lo na inn chung te ah. Cie an unau te a sayapa he Elisa le a sinum pa te cu anmah pahnih lawng paran zong an tum ve lai lo nain electric ṭha zong an ngei lo nain sound system ṭha mi zong an ngei lo nain an i lawm tuk lai i revival ngan taktak an chungah a tlung lai i an hmuhmi thil nih zeitluk in dah a lawmhter hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun ni caan ah hin ta unau na innchungkhar khar i ahohmanh an in hmuh lo lio ah hin nan nupa farual nan i lawm ve maw? Hi tluk zawtnak ṭhalo Mirang ramdang mi hna le mifim fim mithiam thiam na an i kilven kho lo lio ah na inn ah zawtnak um rih lo ruang zong ah hin revival tlun ve awk si ko cu. Pathian dawtnak a si cu. Rawl na ei ri zong ah hin i lawm ding si cu. Bawipa dawtnak si cu. Thawngṭha ngaih awk na aw an na hmuh rih zong hi Bawipa dawtnak si cu. Bawipa thimmi an si cu. Syria cu Bawipa nih len minu a sermi an si ve ko nain khi rawl cu an ei ve ko nain ti an ding ve ko nain ralkap nganpi zong an tuah kho ve ko nain Bawipa nih lente ah a celhmi an si cu. Nihin ni caan zong ah hin minung hi rawl kan ei cio a za lo, ti kan ding cio ti a za lo, inn kan ngei cio ti a za lo, motor kai cit khawh ko ti a za lo. Jesuh na ngei maw? Bawipa dawtnak na thei maw? Na chungah Jesuh a um ve maw? Thiang Thlarau na ngei maw? Pathian sermi cio kan si, a kan dawt cio ko ti hi bia a lo nain mu. Sermi cio cio ah hin amah nih a thimmi a dawtnak a theihtermi si hi biapi dawkaw a si cu. Si ee. Zumhnak mit dei a ṭha tuk. Sinum pate a mit a von dei ve le cang ka te cun ai lawm tuk i Elisa nih thla a van cam i Pathian mi nih Syria ralkap vialte cu an mit caw seh thla a van cam i an mit a caw ai. Kan Pathian hi aw mit au ko buin a cawtter khotu mitcaw zong khua a hmuhter khotu kan Pathian a si. A min thangṭha ko seh. Syria mi kha an mitcaw cia an si lo fawh. Tuchun ni caan ah hin mu Bawipa duh bu tein a nawl ngai bu tein Bawipa duhnak te a kawl setmat mi cu mi hmuh lo te hi dawkaw hmuh khawh a si cu. Mi ton lo te hi ton khawh a si cu. Mi an zawt cuahmah lio te zongah khin rak dam ziar khawh a si cu. Zawt cio cio zong hi mu vanchiat ah ruat dih hlah u. Ralkap bu an thih lai ah ralkap pa pakhat cu a rak zaw i Ral battalion ah a kal kho lo i a zaw a cei tuk. Battalion an va kal i ral an va tuknak ah ralkap vialte an thi dih. Cu pa nih cun tette a khanmi cu ee ka zawt hi a ṭha tuk ti. Zawt hi a ṭhat caan um ve cu. Zawt zong hi a ṭhat caan um ko zumtu hna caah cun. Cucaah cun kan Pathian hi mu khuaruahhar Pathian si cu. Mit au ko buin ka fim ko ti ruat buin hngalh lo khawh si. Khua zong hmuh lo khawh si. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin kan Pathian hi kanmah lei ah a ṭang zungzal i kan sinah dawtnak in a kut a hler zungzaltu kan Pathian a si. A min thangṭha ko seh. Syria ralkap vialte an mit a cawt dih tikah thah ding an timhmi pa nih a hruai hna i Samaria khualipi ah a luhpi hna i nan kalnak lam hi nan palh rau kan hruai hna lai tiah a hruai hna i Samaria khualipi Samaria siangpahrang hmai ah a chuahpi hna. Aw kan Pathian hi ṭih a nung bikmi ral zong ngam tein a tuahtu kan Pathian a si. Nikhat khat cu mu kan Pathian a ṭha tuk i nihin i kan ṭih tukmi COVID-19 zawtnak hi zeihmanh lo ah kan chim caan a phan te lai i ngakchia ca zongah ṭih a nun lo tar ca zongah ṭih a nung lomi zawtnak ah a cang te lai i AIDS a rak chuahka te ah khan kan ṭih tuk i AIDS zawtnak a ngeitu pa kan hmuh le minu kan hmuh ahcun an inn chung i va kal hmanh kha kan ṭih tuk. Asinain nihin ahcun kha AIDS zawtnak cu ramdang mi hna ca hin ahcun zawtnak biapi ah an ruat ti lo. A dam cu an dam kho lo nain an ṭih lo. Nihin zongah COVID-19 zawtnak hi ṭihnungmi asinain kan Pathian ai phuan i Bawipa dawtnak a lakmi ahcun lentecelh awk le capo ah an cang te lai. Nihin in nan i thuh le nan i nawh vialte hi nan hmai huh le kan hmur huh le kan kut ṭawl le kan cal i zawttahnak i an kan kai pistol hmete kah bang an kan zohmi vialte hi lentecelh le capo ah an cang dih te lai. Nikhat khat te Bawipa ai phuan ni ahcun capo lawngte an si dih te lai. Unau, zeizong thil vialte hi zumtu kan caah cun mu Bawipa nih ngam tein nem tein chindeih zong a ngamter khotu le meiphu zong a daihter khotu taknak hmual ngei loin a tuahtu Pathian nih khan hi zawtnak zong hi a caan a cut ahcun tuu fanote bang a cang caan a phan te ko lai. Cucaah tuchun ni caan ah hin kanmah le kanmah kan ruah awkah bel a biapimi cu Pathian ṭanpi tlak ka si ti hi ruah zungzal a hau. Pathian nih a ka ṭanpi tak hnga maw? A ka ṭanpi duh taktak hnga maw ti hi i ruah kan hau. Na ruah khawh nak hnga ding caah cun na fim ta hau kan ti lo, na rum ta hau kan ti lo, nai pumpek ta hau zong kan ti lo. Tuchun ni caan a biapi bikmi cu hi tluk i a liannganmi Pathian nih na ca a liam dihmi le a pek dihmi fapa ngeihchun in aan tlanhnak le Pathian fa aan canternak hi i zumh law. Aw keimah pa zong hi mu keimah nu zong hi mu Pathian fa ka si ve tiah van i thei law Pathian fa um tein van um ve law nawl ngeih nun van i thok ve law Bawipa mithmai kawl van i thok ve law Pathian na lei ah ṭang ko lai. A kawlmi paoh nih an hmuh. A hlammi paoh sinah ai phuang. Minung leikap in amah le amah ai bochan lomi, keimah hi zeihmanh bochan awk ka tlak lo a timi hna sinah Bawipa ṭhawnnak a lang. Tuzing caan ah unau vialte hna, Elisha hi a tuanbia te van ruat hmanh. Elijah a dawi lio ah khan zei ti? Um cang Elisa ka zul ti hlah. Cuka ka kal lai, khaka ka kal lai, a hlat tuk cang, um cang. Na ṭhawnnak let hnih na ka pek hlan lo kaan zulh peng lai. Joshua nun te kha zoh hmanh. A min a langh hlanpi khan Moses nih sang cungah a kaipi, nelrawn ah a ṭumpi, nang ral va tu law a ti. Moses nawl ngai hrepmap tein toidor tein khua a sa i a caan a cut tikah tuchun ni caan ah hin unau vialte hna Laimi cu mu phiatlan kan duh tuk i voikhat thil ṭha tuah hin thluachuah tampi hmuh kan duh. Kan lungthawh caan ah thawhlawm hi ringbo tam tuk tam nawnpi kan va thlak. Zeitin thluachuah ka hmuh te hnga ti kan colh. Unau voikhat lungthawh i tuahmi nih hin thluachuah a kan phorh lem lo dawkaw. Nun pehzulh a hau. Pehzulh tein nun a hau. Disciple ka rupi zat khat hrawng um i ka piak a za cang ti a ngah lo. Na nunnak hi pehzul tein thluachuah hmuh awk tlak in, ṭanpi awk tlak in Bawipa nih misir thli aan ven zungzal. Ka fa hi ṭanpi a cu cang maw? Keimah a ka bochan maw? Keimah lei a kawl maw? Amah dah ai bochan? Ka tuah khawh, ka ti khawh a ti maw? Bawipa nih a ka tuahpiak a ti dah ti hi na aw a ngei zungzal, na tuahsernak a zoh zungzal i na cawlcangh ning hi a zoh zungzal dakaw. Unau, kan Pathian hi a dawtmi hna lei ah a ṭang zungzaltu kan Pathian a si. Laimi vialte nih nan hei ka ṭanh lo hmanh ah khin tahchunhnak ah Bawipa pakhat te nih a ka ṭanh i a za cu. Nangmah zong kha mu, vawlei mi vialte nih an an ṭanh ti lo zongah Bawipa nih aan ṭanh ah khan a za cu. Nang cu mi ṭanh lai lo zong hi na ṭih tuk. Mi tam nawn nih a a hmaan an in ti ahcun na tha a nuam, Bawipa nih a hmaan lo timi hin a ruat lo. Mi tam le mi tlawm ah si lo. Jonathan ral do i a kal lio ah khan zei a ti kha? Bawipa teinak hi a tlawm le a tam ah a si lo dah kaw a ti kha. Cucaah tuchun ni caan ah mi zapi nih a ṭha an ti ruang lawng ah hin a ṭha ti theng hlah. Bawipa nih a ṭha a timi kha a ṭha ti ko. Bawipa nih a ṭha lo a timi kha a ṭha lo ti ko. Laimi kan a cawi ka rem lo. Tu tiang ka khat te zong ka chim rih lomi cu kum thong nih hlei ngai harnak a tlungmi kha kokek kokek tabawa unau kokek a si lo dakaw Bawipa kut dakaw si. Kei cu a si lio caan dong ah khan Rangoon ka um lio si. Rangoon ah ka fale nih thawng an ka thanh i kan thi dih cang lai hi an ti. Cu lio caan ah ka au bakmi cu Bawipa kut a si, nan thinphang lo, na thi lai lo ka ti. Kokek a si lo, Bawipa kut a si. Atu zong hi kokek a si lo, Bawipa kut a si. Bawipa hngalh loin kan sinah zei thil hmanh a tlung lo. Minung nih Bawipa kut tel loin zeihmanh tuah kho lo. Satan zong nih Bawipa kut tel loin zeihmanh tuah kho lo. Pathian nih nawl a pek lawng lawng ah tuah khawh. Nihin ah Kawl nu te nih tette a khan i ka van zoh ta i atu lio caan hi caan hmanung bik caan a si i Satan kha Bawipa nih nawl a pek i minung tampi hell ah a kalter hna lio caan a si ti si dawh a si. Velngeihnak caan par kan phan cang. Harnak hi hi COVID-19 zawtnak luklak lawng hi harnak a si lai lo. Nizan nai ah kan pastor pa nih a chim cang bantuk khan mangṭam a tlung rih lai. Kan fa sa ei kan duh caan a phan kho. Harnak fakpi a ra lai. Nika zong a mui te lai, thlapa zong a tlang te lai lo. Nizan lai linghnin ah khan zeitluk dah kan thin a phan. Kha linghnin luklak a si lai lo. Vawleipi hi kek cikcek in ai hnin te lai. Unau, hi lio caan ah Bawipa nih a tinhmi a um. Zeidah ai tinh? Vawlei mi vialte nih ka dawtnak thei hna seh ti si. Tuchun ni cun ah Bawipa hmai na kut hler cang. Na lungkhong hlah, na kut hler. Bawipa hmai ah na kut hler, na khuk bil. Bawipa na lei ah ṭan a duh. Kan lei i kanmah doh awk in a rami ral vialte nakin kan lei ah a ṭangmi Bawipa a lianngan deuh. Kan ṭihmi ral vialte kan lei ah a ṭangmi Bawipa a lianngan deuh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah Elisha nih a sinum pate sin a chimmi ṭih hlah, an lei i a ṭangmi nakin kan lei ah a ṭangmi an tam deuh tiah a timi hi kei cu ka thih tiang ka dirhmun a si. Unau khoika dah na dir ve? Na pawngah mi thongkhat thonghra an tluk zongah na thinphang hlah tiah Salm ṭialtu pa nih a ṭialmi kha na kaa lawng in na chim. Baihat in na za ko si lo maw? Atu hi pei caan si cu. Tluk kan timi hi aw thih lo khi si lem lo. Na thinlung kha tlu hlah seh. Na thih zongah thi ko. Thi hi ṭih ding si lo. Thi ding si. Thi ding kan si. Asinain kan thinlung belte tlu hlah seh. Tulio COVID-19 zawtnak a zawmi nan um maw Laimi u le nau vialte hna? Na zawt zong a ṭih hlah. Na thinlung kha pul hlah seh. Na thlarau khamh in um ahcun a za. Na zawtnak hmun te ah khan thi zong ṭih hlah. Hi vawlei harnak pin lei ah Bawipa nih nunnak a kan chiahpiakmi hi zum ko. Hnangam tein cu lam lei cu panh ko. Timcia tein um. Unau nihin ah zawtnak nih a kan phan kho lai lo ti zong ti hlah. A kan phanh ko lai. A kan phanh zongah na thinphang hlah. Na thih tiangin Bawipa nih na lei ah a ṭan a si ahcun hi vawlei nunnak an senh ti loin van ah an hrim ahcun ṭha tuk lo maw? Cucaah cun tuchun ni caan ah kan lei ah a ṭangmi Bawipa hi kan ral vialte nak le kan ṭihnak vialte kan ṭihmi vialte nakin a lianngan deuh dah kaw ti hi Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak ngei lai. Hallelujah kan Pathian nangmah zumtu le nangmah hngaltu na kan siter hi vawlei ah kan thluachuah ngan bik ah kan ruah i na min thangṭha ko seh. Zeihmanh ngei lo kan si i zeihmanh thiam lo kan si zongah nangmah dawtmi kan si kan hngalh i na khamhmi fa kan si kan hngalh tlukin a kan lawmhtertu thil vawlei ah zeihmanh a um lo i kan lei ah a ṭangmi Bawipa hi kan ral vialte nakin a ngan deuh zungzalmi Bawipa na si caah na min thangṭha ko seh. Ka Pa, hi bia le hla a thei i a zumtu, nihin ah Pathian bia a ngaitu mithiang vialte an dihlak cungah hin Pa Pathian kan dawtnak, kan nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak, daihnak, hnangamnak cu Bawipa Jesuh nih a kan timhpiakmi hmun ah a tak in nan um cio hlan tiang nan cungah tu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen.